Bon tardi oyente y tur esnan cu por sigui nos riba plataformanan visual. Bon bini den otro programa Conversando cu Emma awe djamars y riba tur djamars por sigui e programa aki. Danki na nos patrocinadornan cu ta Nostrea, Sales Care for You, Xerox, Obersi Electronics y Mamamel Restaurant aya na Rincon. Nos ke recorda nos oyente y tur esnan cu ta sigui nos via di plataformanan visual riba e meta cu nos ta expone semanalmente. Esta di pone organisacionnan of individualnan cu ta activo den nos comunidad of ta traha riba desaroyo di hoben, hoben adulto of adulto mayor riba e area di arte y cultura di Boneiru. Hopi bia esfuersonan ta keda haci pa logra metanan riba e area aki, pero no ta ricibi suficiente publicidad riba e trabounan haci pa logra metanan stipula. Ta p'esey nos programa t'ey pa tambe cumpli cu e meta aki. Awe nos tin otro invitado huntu ku nos den studio di Voz di Bonaire. Voz di Boneiru bo por hañ'e riba kanal di Mi TV ku ta kanal 74 i tambe riba YouTube i Facebook di Voz di Bonaire. E persona aki ta hopi konosí den nos komunidat i mi ta laga e mes presentá su mes. Bon tardi, bon tardi Emma, bon tardi na oyente i televidentenan. Mi nòmber ta Geffely Vleet. E hopi hende konosé mi komo Geffy, anto ya, tur hende sa ta ken kaba. Geffy, Geffy Vleet. Geffy ta tin dos e mayornan tabata personanan hopi konosí. Bo por bisa mi nan nòmber? Sí, Cancio Vleet i Ramona Vleet, sí. Cancio tabata toca. Den Watapana, marimba, si. Marimba, t'esei mi ta cora can, pero e ta sera tranke tambe, no? Si, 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 tabata haci su trabao di cunucu, hopi bon. Tambe reconoce pa hopi, hopi cunukeronan. Si, si, ta p'esei mes mi a menciona nan nomber. Anto e mama tabata la, Si, tabata haladó. Haladó, no? No curandero, haladó. Si, curandero, si, si, si. Si. Sí, dos personanan importante en paz descanse. Sí, correcto. Y Geffy, mi a ta den lastu na aki, mi a mira Geffy riba tarima, ma mi ke pa bo conta mi toch con bo a drenta den e farandula. Okay, sí. Y prome ke sai bo infancia, bo a bai hopi cunucu tambe? Sí, sí, sí. Bo a bai Bida di cunucu ta pa mi dor di mi tata semper nos tur ruman a gusta anto Nos tabata hasi esei hopi tambe ke men bida di kunuku si no. Ta Geffy ta mas chikitu? Si si, mas chikitu. Si pasobra ta den ultimo ei Si, korekto. mi ta haña ku pa mi bo ta hopi hoben. Si, hopi yong ya. Hopi yong. Si. Musika m'a kuminsá ku Grand Friends Combo ku diestres aña m'a kuminsá toka konga e tempu ei si ku masha pidimentu na Na grandinan ku e ora pa keda muchu lat riba kaya eseinan. Anto mi a kuminsá ku konga si e tempu basta aña pasá hopi si ku diestres aña. Anto eseinan nan a keda den Grande Friends bastante largu kasi ocho nuebe aña asina aki mas o menos bayendo festival di tumbanan karnavalnan tambe ku nan. Despues mi a pasa pa drama musikal. E toca tambe den gran den drama musical hopi hopi aña largo tambe. Mesun cos carnaval, festival di tumba. Despues mi pasa pa Happy Band. Happy Band tambe mi a toca hopi, festival di tumba mesun cos, bay Corsou, Corsou tambe nos a toca si. Criollo Kids tambe mi a biaha tambe cu nan bay Aruba. Mi a toca gaitas tambe den Criollo Kids como percusionista. Percusionista, si. Mi a toca den Triple S. Oh, basta banda. Sí, sí, sí. Awor prome ku bo sigui e tempu ku bo tabata huntu ku Glenn and Friends. Pasobra mi tambe a reemplasa difunto Edge un tempu. E dia ei bo No, no, e tempu ei mi no tabata te ainda. Bo ta hoben ainda. Sí. Esei mi ta ke pa mi wak si en berdad mi a mirao ma e tempo ei toch lo tabata Miguel ta tei. Si, si, Miguel tabata tei e tempo ento amo a drenta despues di Mark, Mark Mercera. En berdad, si, si. A drenta despues di Mark. I Triple S bo a bisa ta ultimo kua mas pasobra ta tin hopi banda ta lanta kibra. Si, no, ta tin diferente banda ey nomber mi no ta kòrda pasobra. No, no. Ta di esun so di Norsaliña ba Crioyo Kids so bo a toka ku nan òf esun tambe di. Di gaitas? Di gaitas. No, Crioyo Kids so, si. Crioyo Kids so. Pasobra ta tin esun tambe ku Nacho na aki. Nacho Alberto, un otro un grupo mas awo ki mi por no haña e nomber, hunto ku Nico Melane. No, no, no. No, no. Asina. Si, kor tambe mi a kanta den den kor. Jefrouw Benita tabata mi mi e persona ku tabata guia nos. Si, no? Despues mi a pasa pa Anchi, Anchi Marian. Marian, Marian. Despues mi a pasa pa Marian tambe, hunto ku Kor Juvenil. Kor, bo sigui? No, no, awor ki hopi for di e parti kor. Si, no? E nan ta mama kanta, plus mi a mi tabata perkushonista tambe ke men. Si. I awor aki bo ta mas bien den kantamentu, no? Si, ma a kuminsá kanta ku Rincon Crioyo. E tempu ei a keda basta tambe, nos a bia hopi. A kanta den ku Sabor Crioyo tambe. E parti kanta di unda esei a bin si mi sa. Pero el a bira, el a kuminsá bon, ya hopi kantika ka pega. Anto te ku awoki mi ta huntu ku Foyan Boys. Si enanan Foyan Boys e e parti kantamentu a bira un tiki mas serio. Anto ya ke tu bai den Foyan Boys. Mi ta kòrda un kantika esei a pone mi pone mas tino riba bo, esun di Lora Rònt Rincon. Si esei ta laga si Madam Lora Rònt Rincon si esei ta un di e kantikanan si si kasi asi mi ta mas popular. Ku mi a kuminsá biaha mi a bai Hulanda ku tur eseinan. Anto si mi bai Hulanda dos biaha riba ke manera nan a invitá mi anto mi a bai ku Foyan Boys tambe dos biaha. Hopi bon. Den farandula ku bo a bai eseinan? Si si diferente biaha mi a bai ku ku muzik afó. Anto ku Foyan Boys bo a bai varios kaminda riba sobra ultimo tempunan aki Foyan Boys a biaha hopi. Kòrsou kada bia. Sa tin cuenti den dam, den den bond. Sí, den bond. Sí, Ah, que ki sa trobe boso nos ta ta bai. ena, sí, sí. Ah, ta ta casi tur aña, Sí, no? tur aña, sí, tur aña. Ya Foyan Boys a conocí. Sí, Aya ayinan, nan pa sí. pa e bond anto tur aña nan ta invita. Anto Aruba ho, Aruba? Sí, Aruba segun nos a keda pa bai se den september. Ah, Sí, september nos a ok, keda pa ok. bai pa bai Aruba. Pero mi ta corda tambe cu boso a bai e tempo ai mes bo mester ta den caba Surinam. No, no, Surinam ni Cuba mi tabata den. Si, corecto. Mi a drenta na 2015. Si, mi a drenta na 2015 mi a drenta cu Foyan Boys. Ah, ok, ok. Ya bo tin un ocho aña ta bai. Si, corecto. Manera bo a bisa. Si. Y e cantica di Laga Si Madal Lora Rond Rincon tambe tin ocho aña. Si, ah. Si, tambe tin ocho aña pasobra ta cu ne mi a cuminsa, anto te ainda e e ta e ta sun. Anto, ken compone pa bo? Esey ta, e ta un historia cu Ami ku Rafferty Royer, su mama ta ruman di Baby Santiago di Paulino, su tanta, ke men di Rafferty su su di famianan ei. Anto nos tabata traha den Bopec e tempo ei, anto nos tabata tin kore rònt den den Bopec anto pa pa kontrolá e tereno. Anto tabata un dia Rincon. Anto un homber a di di, e nos a emeré, e di asina aki, hom, wak kon nos a kore rond den bo pek anto si m'a lora rond den rincon. Anto einan mi a mi a kapta e e palabra ku el a bisa, anto m'a app Tico Balentin, Benoni, m'a app Benoni mesora. Mi di ku Benoni, tene aki mi tin tal i tal kos ku a bin den nos mente awoki. Anto kla, mi mand'é pa Tico Benoni, Benoni mand'é un siguiente luna òf un luna mas o ménos ke kantika asina e skibí. Anto t'esei a bira kantika. Dor di e gai mucha hòmber rè su palabra bisa, hòmber wak ku nos a. Kore den bo pek aki anto si manda lora rond rincon. Anto asina la e cantica bin, si. Ta bo me puntra pasobra. No, hopi hende no sa ta ta dicon e si, si, si. Comprende, anto e ta bira mas mas popular. Si, si, si. Si, paso ora cu bo sa e e con el a bira algo asina un Anto bo mira algo asina simpel a bira un cantica. Si, si, si. Hopi bia ta enkel bo tin cu wak bon na na momento cu bo ta papia un co. Si bo ta un artista anto, e e ko e pida kos ku bo bisa i por ta por bira un kantika fásil fásil. Floria Sí, rond i korekto, sí, sí, sí. Sí, sí. Asina Geffy, awor mi ta bai tòg, mi bo tin un yu hòmber ku ta Sí, sí, musikante sí, tambe. sí, Varensten, sí, sí. E ta e ta e ta toka e Sí, e ta move wiri hopi ku kos, sí, ánimo. sí. La keda ku wiri òf e ta kanta tambe? No, awor ke ta ku kuarta. Sí? Sí, sí, awor ke tokando kuarta, el a toka huntu ku Foyan Boys di Rincon. Sí? Sí, sí. Ah, mi mira Awor ke sí. tin kuarta, anto e tin plan pa sigui ku ku Riba mas, kuarta. sí, kuarta i tambe e ta loko pa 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 bas, keseinan. Sí, no? Sí. Sí, bon. Anto. Awor, e no a toka ku Kunuku Boys? Sí, sí, sí. Ah, E ta den e Kunuku ta Boys. den, Sí, e ta den Kunuku Boys, sí, Ah, sí. sí, sí. Sí. Ei den sí e ta toka e wiri. Sí, e nan toka wiri i barí. Bari. Sí, bari tambe. Ok. Oh, la la progresá te Sí, ku ta sí, riba anto, kuarta. sí, hopi lie, hopi lie. Ma e lo mester ta bai tambe e e Magazine Rei, e Sí, grupo di sí, korekto. kultura, E ta bai kultura. Magazine Rei. E tabata, awor e temponan ke no a bai. Kon yama e kultura, ta kon? Kiko kultural, no? Sí, Algo sí, asina, sí. huntu ku Wesley. Sí, esun di, sí, un di ke esun di di wewe ku kòrá, Yes. sí, sí. Anto awor ke ta bayendo serka Giovanni nan den kura di, Sí, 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 pariba di einan, misa, sí. Hopi bon. E tin ánimo i smak, Sí, no? sí, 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 anto e ta kapta ku nan hopi, hopi rápido, Pero hopi mi sa liga. gos'é, so e ta toka ku Sí, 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 sí. Anto di mes bo ta bira abo mes ta keda contento di mir'é. Sí, claro. Sí. Sí. I Geffy, mi no a, mi no sa kiko bo a manda pa pa nos studio. Bo tabatin algun potret of Sí, sí, bo a tin manda potret. kua piesa asina Ah, na e mi manda Geffy? por lo menos kuater. Sí? Sí. Of, ah, dos? Ah, ok. Dos. Anto, bo por konta mi manera ainan ta na skal, Sí, ainan segun ta na mi. skal, sí, sí. Kiko nos ta, ta kua aktividat ta tin e dia? Ainan nos a graba videoclip huntu ku Luis Moca. Ah, bèrdat. Sí. Esun di ta piskadó òf? No, Mandami ta, sí. Mandami ta. Ah, e dia ei e mucha hòmber tambe. Irsais, Irsais, of no? korekto, sí. Ah, aki nan, E mi nan ta mi ta mira bo ta, Sí, ta DJ, DJ bo sí, ta? sí, sí. Oh, bo ta toka na fiesta? Sí, sí, sí. Sí? Nan ta DJ, sí. Oh, DJ Geffy. Sí, korekto. Ah, DJ Geffy. Sí. Anto DJ Geffy ta, da un locutor tambe di na Sí, un sí, radio sí, sí, emisora korekto. aki na Boneiru. I bo ta hopi aktivo, Geffy. Sí, sí. Aki nan bo ta kantando kua piesa? Einan ta la ke si me dan lo rond Rincon na Hulanda. Na Hulanda, mi a ripará pasobra Sí. bo tin manga largu, Sí. di an kasi sigur ta na Hulanda. Sí, na Hulanda. Ah, pero e e piesa ei ta kos ku nos por zona awe dame òf? Mi tin dos piesa. Bo tin dos, ta kua einan a manda? Nan no Mi ta a kòrda. number. Ah. Dus mi tin ku simplemente toka. Esun. Toka esun ku tin. Esun ku mi tin. Laga nos ban tende tòg un un piesa di Geffy Vlijt. Nos ta kombersando awe riba djamars, kombersando ku Emma, anto nos ta promoviendo nos artistanan lokal. Awe ta Geffy, Geffely Vlijt. mi pa Maria, ter pa Marilu, hasta Shon Cristina ke mi hart pa su cura. Gloria ta yama mi, man na cabes, e ke mi bari mop, cabarosa su cura. Mi tu homber bon, p'esei di ta yama mi. Un machu cumplido, p'esei di ta yama mi. Harte cor, scucha wor, nan ta yama mi, nan ta grita mi. Den nomber cu m'a haya, Vittorio pa bario, pasa den tur bario, nan ta warda mi, ay nan ta spera mi, anto nan ta warda mi. Cu brasa abri, anto nan ta yama mi, nan ta spera mi, nan ta warda mi. Cu brasa abri, como trahador, cumplidor, bon gobernador. Mucha di tur bario, bira bo bario, hasi tur posibel pa saka kara di bo bario. Mucha di bario, bira bo bario, hasi tur posibel pa saka kara di bo bario. Muchi bario, muchi bario. Ay, Muchi Bario. Sí, sí, Segun sí. mi e yama, no? Sí, Muchi Bario, sí, Muchi Bario. A tene den coro. Anto, ta ken compone e pieza aki? Manera semper ami, mi, tur bia mi tin, ami sa, sa, sa bin cu mi ideanan, anto mi ta bay trece nan pa, pa esunnan cu por skibi. Maar mi ta por a skibi cantica, anto awor ki mi lo ta tin mil. Pasobra mi tin masha, masha hopi idea mi. Anto esaki mi a, mi a. Pensé anto mi a ma a mand'é pa Jean del Beaumont, anto Jean del Beaumont a a a ski sigui skibi riba dje anto a aregl'é tambe. Pero bo por purba? Sí, sí, mi ta bai purba sí. O algun dia sigur Sí, kuater sigur. regel Sí, sí. asina aki. Sí, es dia ku mi haña esei anto anto e ora ei e stap pa sigui kana bai a hopi hopi mas serka. Mas serka, sí. I Geffy a Mi a mira tambe ku bo ta un DJ i Sí, bo ta korekto. toka tur Sí, e tur, tur. back to the eighties, Ai, sí. salsa, tur kos. Sí, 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 no? mucha tiener, sí, tur, Hopi tur, bon, sí. ujú. Esun ahí ta na un fiesta di kon pa fiesta bailable No, esei ku bisa pa tabata un fiesta brandweer. famia, No, aha. esei tabata un, un, un kos ku brandweer tabata tin, anto ma Awor ke ta di, ya, semper tur bia nan a pidi mi, e nan a pidi mi, un prome bia ku nan a pidi mi, asina la keda, si, si. Hopi bon. I nos tin ku yama nos patrosinadornan danki ku ta sostene e programa aki. Bo ta duna mi un par di minuut pa nos por gradisi nan di despues nos ta sigui. Oyentenan nos ta kombersando ku Geffy of Geffely Vlijt ku ta kanta huntu ku For Young Boys i e ta DJ tambe. Xerox, Obersi Electronics. Nan ta ofresé luna aki un printer di koló blanku ku pretu multifunshonal C235. Einan bo ta bai na el Obersi Electronics, anto nan ta duna bo un prueba. Esei ta keda na Kaya Grandi 72 D i nan tin Un printer C dos 35 pa oficina di cas. Anto e posibilidadnan pa saca copia, scan, fax, automatic document reader, scan pa email, USB, desktop. Masha simpel mes. Yama nan na 717 8741, Xerox Obersi Electronics. Anto no lubida ora bo cumpra e machine aki bo ta haya un caha di Papel pa saka fotokopie of pa printer, anto e ta un papel outentiko original marka Xerox. Mama Mel Restaurant, Mama Mel Restaurant aya na Rincon a habri su portanan for di djaweps te ku djadumingu. Anto boso sa kiko tin promé mainta tempran? E sòpi di mondongo, sòpi di kabritu i tambe e sòpi di galiña. Einan bo ta hañ'é tempran ku por sisti bo kurpa, anto den mèrdia nei nan ta bende galiña i baka stobá, anto di mes kabritu no ta hasi falta. Eseinan nos ta bisa lokal. Anto bo ta haña nan ku funchi, aros òf tutu. Anto banda di dje tin un vlatap tambe. Ainá so bo ta hañ'e na Mama Mel Restaurant. Nan ta sirbi ku platunan tambe internashonal, por ehèmpel tenderloin, land and sea, fish and shrimps, rib eye. I ta haya nan so huntu ku nan tomato sauce, sauce cream. Aya nan bo ta hañ'e na Mama Mel Restaurant. Nota e number. E number ta di e chef kok, shete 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 95 90, anto José, shete ocho seis 13 34. Mama Mel Restaurant. Sales Care for You, situá na Shopping Mall 23 P, ku su telefon shete uno shete kuater shete shete òf shete seru uno shete dos seis ocho, ta duna e servisio di pedicure, manicure, acrylic, massage, facial, waxing, tratamentu riba bo uñanan natural. Sales Care for You. Einan bo mester bai hasi bo bo reservashon i Selwyn ta kla pa yuda bo. Nos Trea tin su filial na rond Boneiru i ta abrí di tres or pa shete or anochi. Su lema ta, Suerte, gana, kobra. Kumpra number awe, gana i kobra su mañan mainta. Ofisina prinsipal ta habrí for di shete or di mainta te shete or anochi, situá na Kaya Pedro Luis Brion number seis. Ku su telefon 717 51 64. Pasa purba bo suerte na Nos Trea! Sí Geffy, nos ta conversando con bo a pasa den varios gruponan. Sí. Pero esun tambe Rincon Criollo, bo a graba, haci grabacion cu nan? Sí, sí, m'a m'a haci grabacion hunto cu nan tambe, m'a canta e tempo ey e cantica Ban Batiman. Sí, esun di Ban Batiman tambe cu a bira un hit e temporada ey. Tambe tabata hopi bon, awo ki Foyan Boys tambe ta ta toke. Anto. E piesa ei ta Wesley a komponé pa bo, no? Sí, korekto. Son di Wewe, sí. Wesley a kompositá e areglá tambe ke men. Tur parti di e tur eigenlijk tur e pidanan e parti di e kantika te la te la a traha nan, sí. I e dia ku Rincon Criollo a bai Aruba, bo bai ku nan? Sí, tambe, sí. Mi a bai Aruba ku nan tambe temporada. Temporada hopi dushi, hopi great. Sí, no? Te a toca basta caminda, hopi bon. I awo e Rincon Criollo poco dia ei a lanta, bo a canta, bo a haña chance canta cu nan? Den april Esei ei. tabata Sabor Criollo. Ah, Sabor. Sí. Et cu nan tambe Esei ta cu nan tambe m'a Sabor. canta. Sí, cu den Sabor Criollo tambe mi a graba un cantica tabata Hala Bola. Sí, hunto cu nan tambe m'a graba un Awo, cantica. den dje tambe Wesley ta ta Sí, paso yo correcto. Hunto cu ne We-, sí, Wesley tambe, sí, sí. Nan a lanta un rato den temporada di Rin-, di Rincon. Sí, sí. Pero di mes ami ta cu Foyan Boys, anto en ta e bira un tiki dificil pa mi por presenta hunto cu nan. Pero nan a toca anto sowieso hunto cu Wewe, tremendo, hopi bon, hopi bon tambe, sí. Sí. Anto, Eseinan ta e piesanan ku bo a laga Wesley komponé pa bo. Nobo nobo ku bo a kuminsá. Sí, dia mi a kuminsá, sí, sí, kuminsamentu, sí. Enkele ta einan mi a kuminsá ke men huntu ku Sabor. Òf no, mi a kuminsá kanta tambú. Tambú. Enkele mi tabata kanta tambú hopi, hopi aña largu. Kua Tambú sí, grupo? Grupo Sababa. Sí. Einan tambe mi a bai Kòrsou ku Sababa, kanta hopi kaminda na Kòrsou tambe, sí. Awo e e tambúnan ken sa skibi nan pa? E tambúnan ta Rombley, Maron Rombley, si. Rombley sa Rombley sa skibi skibi, nan, si. anto, aha, Korekto. si ni. I esei nan si un tin niun ku bo a kuminsá kuné No, e laga nan. temporada ei, e temporada di grabamentu no tabata. dje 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 en ei. Anto el a bira tin si segun mi pero ami no sa segun mi tin algun segun mi shete CD nei pero segun mi Romley lo tin nan of por ta nan lo taki nan mes na radio si si segun mi ta shete of ta ocho CD e temporada di CD awor ki CD a bai fo'i moda temporada di CD nos ta tin ocho CD nei mas o menos si si. Pero niun di nan bo mesun cuminsa skirbi e letra. No, no, no. Esei e problema mi tabata tin semper. Semper, semper, semper. E skirbimentu di cantica, pero mi ta bai cuminsa pronto, pronto. Por ta ora mi sali for di porta aki mi cuminsa skirbi. Pasobra gewoon weg mi tin gana di hacié, mi tin hopi, hopi gana di cuminsa skirbi. Cuminsa haci. Si, hopi, hopi gana. Anochi bo ta drumi asina bo a sinti un Hopi palabra cantica, bini si, bo si, si. mente. Si. No te, no te, bo ta, Si, bo ta hopi, keda hopi kla. di di e di e inspiracion e maya anochi. Lanta maruga gewoon na drenta den mi cabes pero door cu mi no por mi no por traha cantica anto mi no ta cuminsa skibi un caminda pero awo ke sigur sigur cu mi lo ta haci asi pasobra mi tin hopi hopi gana di cuminsa skibi. Si, mester haci. Si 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 si. Anto e ta upgrade bo mes tambe. Tambe si si. Despues bo ta skibi pa e yu. Ta, si. Of por ta e ta skibi pa mi pasobra e mas su areglo. Si. Hopi bo. Si, Geffy, i kua piesa mas bo tin pa mi, pa mi nos por toka? Paso bo a bisa bo a manda dos, pero bo ta kòrda e Mi no ta kòrda, no, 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 titulonan, mi no ta no? kòrda ta kua e nan tin. Pero esun ku nos a tende ora bo a bisa mi ta no ku bo a partisipá ku No, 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 esei ta Awor e otro Ta un ku bo a partisipá òf nos tin ku bai skuch'é pa nos sa ta kua piesa Sí, bo a sí, por skuch'é, sí. Sí, no? Sí. Laga nos tende. Caminda cuero zona cote Ima zona iri compañe Kimina kimina pe formuco Rospondi boca ban cante E palabra magico t'union Ta trece hende hunto y pa forma un don Canto y musica den nos rincon Por lanta moto mes awel awor Oho Ehe Caminda cuer un zona cote Wak ima zona wiri compañe Kimina kimina pe forma un con Cu nos pone boca ban cante. Sabor Crioyo. Sabor Crioyo, si, korekto. E grupo ei un keda hopi, no? Tres No, no, aña. no, si, tres aña mas o menos segun mi. Anto e komposishon ei segun mi ta di Wesley, Si, no? Wesley, korekto. Bo ta ripará e e zwai. Si, korekto. Anto Wesley Santiago, kompositor. Wesley tin hopi cancion riba su nomber. Si, si, bastante. Esaki segun mi no a participa, e tabata gewoon boso grab'é, no? Si, gewoon nos a graba, si. No, boso a participa na na canto crioyo. Cua ta e piesanan cu Geffy a canta participando na canto crioyo? Ya esun di Lora Ron. Si, Lora Ron Rincon Nos lo tabata, toke djis aki, nos lo bay cera cune. E aña aki mi tabata tin. Pulmon di nos pueblo. Sí. Sí, tambe me canta con e aña ki tabata esun cu me canta con e anto laga si madan lo rond Rincon cu Bareta. Sí, tambe Bareta tambe me canta den competi con e. Sí. Nan nan niu nan sali den No, no, no. Pero esun aya cu e Sí, sí, mas sí, sí, popular. mas oke tu bai. Sí, sí. Pa hopi aña. Kisas nos lo Clausura cu e Sí, pieza sí, ey, ja. pasobra en berdad e ta zona ke tu bai. Correcto, sí, sí. Sí. Y con bo mes ta sinti bo ora bo ta tende e piezanan ka pega ey? Sí, Mane hoy mi ta bisa e pieza ey camia ta cera. Correcto, esun ka, Laga hala sí, hala bola ey. bola ey, tremendo, Sí, bon, hala bon, bola. dushi, paso Ropi hende riba kaya ora ku nan ta topa bo kuminda bo na bo nòmber anto bo mes sa ta ken nan ta. E men di yei man ey kon bai ke men asina ke e ta e ta un sintimentu hopi hopi dushi ku na momentu ora ku bo ta kanta anto si bo tin kantikanan pegá tur hende konosé bo komo un artista ku ku kantikanan pegá. Maske ku mi ta un kantante Top top pero ora ku mi trese mi kantikanan mi e ta e ta wòrdu tresé bon dilanti anto hendenan ta gusta. Si sigur sigur anto tin ora nan ta kuminda bo na e titulo dje piesa. Korekto tambe si si si. Ey hala bola. Si òf ami nan hopi bia hendenan ta grita mi DJ asina kon DJ. Si. Pero ta un ta algu hopi dushi si hopi great pa bo pa bo por mak mee kuné ora ku bo ta un hende ku ta ku bo tin. Hopi konosí, Sí, hopi sí. hende sa di bo. I mas ainda ora bo ta na e radio emisora tambe. Sí, ora bo ta na Di mes, radio, korekto. bo ta. Anto e parti di di role model ta ta algo ku mi tin e hopi bon na kuenta, ke a bon ki bo ta hasi pasobra bo tin hopi mucha, hopi hende ta wak bo, anto e koe ta ya si si hopi di nos hendenan ku ku ta un un role model na Boneiru, ya dis pa nan dis tene kuenta dje ke kesei paso. Hopi hende tin buna bista. Ke mende kiko ta malu un mucha un mucha por por kapta un kos di bo ku ku no ta bon pasobra abo ta riba di bo riba di bo e su bista ta. Enton e ta un kos hopi importante ku ku kualke un di nos artistanan DJ òf algu bo ta dis tene kuenta kesei ku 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 tin hopi bista hopi wowo kada un stap kiko ta ku bo hasi nan nan take pa pa mira. Enton plus e respet mester ta ei. Respet pa hende si si. E ta bira ku nan ta ni ni kumindá. Ah, sí, sí. Dis pasobra mi a bira kantante, artista, mi sa ken mas. Nèt esun ku mi ta bon kuné, manera ku e pasa riba mi, mi a pasa riba dje, no. Asina, pero bèrdat e ehempel, e ehèmpel mester keda. Sí, sí, e role model ta importante, e role model ta importante. Hasta bo yu mes ta mira esei Korekto, sí. Anto ata la ku e kaminda pasobra el a mira kiko mi tabata hasi, ku mi hasi, ku mi hasi parti di músiko. Anto ku ami no ta un tokadó, mi ya mi ta toka kuarta sí, mi ta parti mas perkushonista, pero e sia ku e parti di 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 tono di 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 musiknan ku kuèrdè òf ku ku akord, areglonan, la ku e nan tene duru. Anto. Mi no sa ta con el haci pero pero e ta e ta e bayendo hopi e ta bayendo hopi bon cu nan tambe. Awor ki ta net bon pa bo bisa e hobennan algu tambe, anima nan. Si si Anima e muchanan. E e e cos ta cu mi ta keda straño dicon un hoben ta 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 copy paste nes locual nan cu ta malo. Copy paste esunnan cu ta bon no copia esun cu ta bon. No copia esun cu ta malo. Dicon bo tin cu copia esun cu ta bon? Bay hacié. Anto tin hopi co co bon cu bo por por copy paste. Casi esey no semper e e copy paste malo ta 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 cay dilanti di esun di esun bon. Y manera mi nos a combersa berdad cu tin bia bo ta. Hasi. pifia un kos, ya nan ta hasi asina grandi sin sin nodi, no? I p'esei nos tur nos artistanan mester komportá nan mes, komportá nan mes pasobra. No duna ni e tiki chèns pa nan por. No duna e chèns, no duna e chèns. I sigui hasi bon, hasi bon pa bo ta bai tòp tambe. Sí, korekto. Manera bo a bisa un simpel kos bo ta kai. Anto e ora ei e nòmber di bo tambe ta keda nan no ke menshon'é mes. Korekto, sí. Hopi bia kosnan asina ta pasa pasobra tin e persona mes no tin un dominio propio. Propio, korekto. Bo komprondé? E tin ku siña esei. Bo ke bira un artista, promé kos duna un bon ehèmpel, si? Anto e ora ei, sigur sigur hóbennan tambe ta mira riba bo. Sí, korekto. Anto bisa, ah, mi ke ta mes un kos ke shon. Juist. Vooral, Anto asina ei. sí, vooral manera di Rincon hopi hóben a wak mi yu. Van Ak dikon, ya, mi tin un otro yu muhé ku ta ku ta toka hòrn. Sí. Yu muhé ta toka hòrn. Den Ke mane den e Sí, e skol. Leerorkest. Leerorkest, sí. Sí, E ta sí, toka sí. hòrn ei den anto. Sí, yu grandi. Anto na na no ainda grandi, diestres No? aña, sí. Ah. Anto un momento nan ta tres of ta dos so ku ta hasié. Anto no tin no tin e instrumento na Boneiru anto e no por sigui bai. E mes e tin su mes hòrn, e tin su mes trompèt tambe na kas pero un no tin mas un tin un tin kaminda pa e sigui bai un un tren ku e ke hòrn pasobra na Boneiru no no ta duna lès di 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 hòrn. Solamente trompèt ku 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 saksofon ku trombon. Kisas e e mener por sigui dun'é. Pero nan no ta aki, nan no ta aki na. Via, via app. Si, por ta via, si, via un video, video call of algo. Anto, pero e, e horn ei, un ta zona mesun con cu trompet? No, no, no. Ke men su te, su Su tononan? No, segun mi e ta usa, e ta usa akord hopi otro, si, si. Si, esei, anto mi yu muenta a tokando an kende e ta, el a bai leer orkesta i keseinan. Si, si, dice aki ora ku e bai SGB en bo sigui. E ta na SGB awoki? Si. Si. Anto en bo di mes no por sigui tampoco pasobra te einan el a yega. Anto. Man si si e lo tabata por dikon el a sigui bai toka su hòrn. Nos tin buska un manera tòg. Si m'a puntra nan, m'a papia ku un meneer si ku a bin duna lès aki na nan huntu ku Rey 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 sa ki su fam ta? Anto nan a bisa mi ku nan no ta no tin hòrn. Ora mi bisa nan mi tin yu muhé ku ke sigui ku hòrn. Nan di ku e e no esei si no. Sí, sí, asina nan a bisa ke men. Pero bo ta bai aña si. Ay, sí, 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 sí. I of e meneer Dennis mes, Dennis Alse, kisas por yud'ele manera mi a bisa via video, Sí, sí. manera bo a bisa. No, pero un dia mi lo bai aña si pasobra mi, mi ta, mi ta, mi ta sigui pusha wak kon leu nos por yega kuné. Si ta e por aña na ke men di via video call of algo mes. Lo yega na un dia So tin si. un mucha homber hopi ten el a toca kinan ultimo me tope e di como mi ta duna les na ta na unda na un muziekschool ta como mi ta acorda su nomber pero kisas despues mi por bisa bo ken ta por ta esi pasobra e ta toca trompet no. Masha bon musico la Ronnie? bai No Ronnie Buck? Ronnie Ah, a m'a toca cu Ronnie Buck, m'a toca cu Ronnie Buck den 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 drama musical. Bon por Sí. trek cu e por. Mi no topa Ronnie conta Sí, ke men no? di um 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 cara cara ainda no. Mi tende ke Por ta e lo ta ni e lo ta ni corda mi ma e lo No. ni sa mes cu m'a toca hunto cune Sí. den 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 cos. Awel Ronnie tambe ta un persona cu Por ta lo por yuda, ma of e tin un contactonan cu lo por yuda pasobra t'esey mi ta pensa varios dia e muchanan ta caba basisschool anto nan a siña trompet, bajo, nan mester sigui anto esey un manera papia cu mi si cu e tin gana scoge nan. Pa nan por forma, sigui train huntu, forma un orkesta chikitu. Korekto. Pa pa nan kede pèrdè e ánimo òf pèrdè e. Kon bisa nan ta asina bon riba e instrument, Paso e, anto pa e, pasobra no tin un sí, e yu di mi mes no ta haciendo nada mas ku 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 ne Bon hòn na paso. nechi den den Korekto. kas. E tin hòn, e tin su trompèt tambe, ke di tur dos e tin, pero si e no por Kalke ku no tin buska nada. kontakto ku Ai si no, mi ta sigui sigur sigur. Mi a koko mas pa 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 Renston, Ya. anto si esei tambe paso musiko ami ta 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 mi gusta e koe muzik anto mi kier ta dor di mi nan a bin Sí, nan tambe mi ainda gust'é. tòg nos falta un par di kos Ai asina na si si Boneiru si si si. pasobra mi ta haña yammer ku nan ta yega basisschool es ultimo aña despues nan tin bai ku nan por sigui Sigui mas si. sigui toka e instru òf praktiká e instrument ku nan a Korekto. skohe. Anto ami pensa ku esei tabata e bedoeling pa nan sigui. Nan tin ku sigui i forma un un orkesta nashonal di Boneiru. Esei ta bale la pena. Si, pero e parti ei segun ami gobièrnu no ta gobièrnu di Boneiru no ta hinkando un un kasi si si un hende lanta su manera Giovanni Ke men di te el a lanta su kos. Ke men di no tin yu hende pa yud'é, un gobièrnu yud'é. Te mes ku sigui fòrsa fòrsa pa su konan. Ya si e manera awor ki mester tin hende pa ta bezig ta yuda hende ku kuarta ku kitara, pero e tin ku haña fondo pa e paga hende tambe. Anto nada no ta sigui. Korekto. Sí, korekto. Ainda no e no a keda kla, pero pronto lo bai haña eseinan, sí. Un extra na Rincon, pasobra ba barí ku ku kuarta eseinan ta bin kaba, kanto i nos tin ku sigui. Sí, Un mester. manera of otro sigui pa nos por tin mas hobennan. Su nos a grandi caba. Ay, si. Esun chikitunan mester sigui. Anto tin talento, tin talento, tin talento, Ah, sigur, talento sigur. cultural Si, e si. esun cu Wesley Ah, ta si, bezig ya, cu si. ne, si, talento cultural. Tin hopi talento Si, tin si, pero si. sigui ya. No tin caminda pa sigui cana cu nan. Y asina nos a conversa dushi. Si. Mi ta ke tog pa nos por ban tende e pieza Lora den Rincon, no? Sí, Lora rond Rincon. Rond Rincon. Y manera mi a bisa nos oyentenan, esnan cu ta mira nos riba tur plataformanan visual, cu nos ta conversando awe cu Geffy, Geffely Vlijt. Geffely ta cantante di Foyan Boys. Prome el a milita asina tanto grupo. Pero awor ke ta ankrá ku Young Boys i un yu hòmber ku ta tremendo riba wiri, anto awor mi ta tende ke ta riba kuarta tambe, pero wiri mi a mi a presensi'é e ta tok'el ku masha ánimo. Sigui asina ku e yu, anto nos ta ban awor ku Lora den Rincon. Ban wak. Sí, nos tin ku terminá nos programa awor aki. Mi ta yama bo masha masha danki ku nos por a konosé otro mas djaserka i nos a kombersá masha ameno awe tardi sa hopi kos. Danki Geffy i nos ta spera ku pronto nos lo haña un kanshon ku bo mes a komponé. Awel si. Danki, danki pa e invitashon. Si, nos a bai traha riba dje, anto si hopi mas kantika di mi lo ta tin kantika na kaminda kaba i si mi ta spera un kualke un inai ta di mi. Anto si tin hopi kos, tin hopi kos, tin mas kantika na kaminda. Mi ta desea bo hopi éksito i oyentenan masha masha danki pa e sintonia i esnan ku ta mira nos na televishon tambe riba YouTube i Facebook. Masha masha danki i un invitashon pa otro siman den mesun ora, djamar seis or pa shet or, Kombersando ku Emma. Te mañan ku Dios ke.